ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 194 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ इनुंग तैन ngalaba kanda mahangna pambai ama natra ama tawraga mahaki loinariba marup hanadigi tinaduna lakpadu kauraga mahaki mateng panghallage khulla sibu koliba laining thau mahaki mitam sana khangel dudagi halagi haiduna ningkhri matam dilli apalaitana setki oro hanba mahakna khingarli ashom da shu amu kamdauri purial khundani खुलापी मनाई फाउबा मथोंग मरम खंगना मीरा लाइरा खंगना मलंग पालद कोई सिंग सिंग न हाथ खिबदु मदुगी अकीबा नुंगाइतबा कयासु अयुक नुंथेलगी मतम सि खुंजा सिंग फोंगदुगरमी खुलापी सुमांग थेलोंगदो खुंजान मी पिक्सोन थिल्लाई मियाम तिलिबा मारक असिदा खुंगी खुंदाइदे लैरिबी खांगपोक अदुदा लैरिबी हिंसाबी अरोंगला तोंगाना माइथोंग अमा पुरगा याम नुंगाइतबगी मौंग शाना संgai मियामना हिंसाबी अरोंगला लाख उबदा महकी फता मत वदुदि खंगदबनिना तराम तराम न कौसिनबी चंग उ लेंगसिनबीदा उ हाइना बु हाइबी हौसे ओइरबा खुल्ला सिगी मतंगदसु अरोंगलागी मफमदा चिंगसंग लांगनबीना फाव वालो प्लेटन तमना अरोंगलाना इमागी बेमा खुलाकपी कारिसु नुंग साथिरुगनुदा आइना सुं खनबदा नखोगी पुरेन खुल्लासिदा ककेन हाइबा मिजाब सवाउ सेक अदो साफोंग लकलमगनी हाइदन खल्ली साउ खरब ककेना मालंग नुंसिलत तिन पाइरग लाकलगा मीबो मखोंग दन कोलगा मालंग पाल सिंगत सिंगतना महाकी मसिंजाक ओइना साथोकपा मसी हौना सानी कके लांगनी को कके लांगनी आइना हाइगदबदी कके लाकलबदीने ममद ममसिन खीबदा युमदगी मपाला मत थोकपा यादे इमा अदुबु कगेन ओइरबदी मसक उफम थोक्तबरनी कगेन हाइबा सवाउ सेक्तु ओइरबदी ngarang nahan ai khoi miyawngi mamangda mirolibi tha taruk muk surabi nupi adubu mathong maram khangda ngai saudaba karigumba amana masamado lakna chingkhalangbadagi makok adu amuk pairega chingkhat madudagi sayeng adu lakna chingkhat pagi mong tawkhibado ai khoi gi imang maktadani कगेलननी हाइबदोमदी नसा आइना सु थाजदेनी इमा हिंसाबी अरोंगला ममिकदो पाइना पाइना येंगलगा अदुगी मोंगदुदी कगेना ओइरोय लाई फतबा मथि फोंगलंबा ओइरंगनी ये नत्रगना मिजाब खोयुम लाई तुंगाना साफोंगलबा जालो नाइखोइगी पुरेन खुल्लासिदा अरोंगलाना हाइरिबदो यामना पुकनिंग संग जिंगसंगलान गंबिसु ताई इमा मिसाब खोयुम लाई हाइरिबसिबु करम तौब खोयुम लाइनो मसिबु ngakthokpa thaidokpaga yaba jalani ima karigidi yadani imagi biama mahakpu phasna tairabadi sungsoi soidana mahak thaikiba yagani atopa khuldo oina chalan kiba su yaina nakhoina bu tawse hairabadi aina thawadu pangthokpa sungami jingsang langambina ima हाइबिरोदुदी करी थौ पांगथोकलगा मिजाब लाय अदुगी सौदब लाय अदुगी थौ अदुबु पांगथोकदबा करी करी पोलम संगदबनोदो हाइबिओनी इमा अरोंगलाना पंगलबी खुलाकपि सिदगी माकी अपाम पोसक लोथोकपा यारगनी खंदना सुमना हाइरम्मी मिसाब खोयम लायगी पोलमदी आइ हाइरगे तारोइ बिमा शना खौजौ सामा लांगदबनी अदुगा अथुम अहाव मखल सोना पुलप लांगदबनी अदुगा अहिंग नोंयाई थेंगलबा मिसिक मिराव कोल ताद्रब मतमदा पोलम सिंगदु सोना नखोई खुलगी साउरबा लंपा असिगी नोंपोक थंगबा काचिल वाइदुदा थमगदबनी अदुगा थवदो आइना पांगथोकदबनी ने बिमा इमाना हाइबसिबु तसेंग मदु तौबा तारबदी फगद्रनी सना खौजौ सामा हाइरिबसिना करी मरमगिनु इमा लाइनबु सना पाम्बरनी इमा इमागी बेमा मसिगी खोयुम लाई सिदी अतै खोयुम लाई तायबगा ओना तैनाबा ngaktani
ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯇꯧꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤꯖꯥꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯛꯎꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯁꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯆꯥꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯆꯥꯃꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯊꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯀꯥꯆꯤꯜꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯪꯉꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤꯉꯝꯕꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯨꯏꯔꯨꯅꯤꯒꯦꯗ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯁꯥ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯤ ꯆꯠꯂꯪꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯅꯤꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯪꯈꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯊꯛꯀ ꯇꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯦ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯠꯂꯝꯂꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯔ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯥꯁꯤꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯈꯣꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯎꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯤ ꯊꯤ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ
Khul amata haujik mi taba ngamna dadana hingsa yai tamana mapang ni netna mangalari ba mayama sigi manungda karigoma amai ba tolengi mata oduna yawram thoklabadi mitama si tok patari bra ai di thaja kidre on thokna thaja kidre makoi mi amado amaga mot phongduk naram yumja ka sha yawriba naha singadu thabak loiraba sidanganta na mayom da hanakiram pau thamai Lining Tawi Sanglena Sibo Aibu Karigumba Amakakti happening Bapu Ida Wakalchida Karamba Mawonga Hena Pajagada Bamaki Siam Sigi Sanglena Sibo Oh Kangli Sanglena Sigi Paklang Singasi Hauzikti Kangbu Kang Silali Mamtoki Sibudi Nasita Loiba the Ngai Divanina Chul Sanglen di Paklang Sida Aina Kari Mitam Laurega Kari layak pu yeksigi ngang pamigi mahiyadu sugai hairaga masimadi amaiba tolenga tanaraga yektaba yaroi aini yekningi haidana hek tamang yeklubasu oja amaiba na pamdrabadi konthi sadana aremada matam manglubagi kanaroidari ngasidi thabak sungan loire yumda sangle hairaga ahauba en sangamadum chathuklugi haidana pauthama yedusu mayum mongo maran yadi kakhira lampak sid hausi mi amata le haudri isi hiksi mamangi matamda ki hangoya lampak asigi manak fawla pangamna daban adu lining thogi sangle na si sana bagi damakta kokthok samthok pa amadi lining thogi sangle na si sarakpa matam sidagi mioi amagi masada kunja singi masada aki pakatpa hangoy amata pukladri Lampak asibuk lakpa haibasi ayuk genda angan mada ahal amani nasu haksang sajil taubo oina kafai lakpa faubang ngamnari adu miyama sina kangdaba wafung amadi nunglonda lotuna lairibani lampak si lakpagi lambigi mataya somda mamangi matamda tam tiraba lanmai mayom yum phamadu hoksik phauga lairibani makhoi yum inkola sidadi phattaba lai Hausik tu mati fongduna talai matang matam saba ngaiduna koyum lai singa sapung yakaiduna nongthi nongong matam madu ngaiduna lai lanmaina sanaba loisil haudaba loisin mangam khidaba thawai mirel sing yum inkol sidagi hentok pangamduna lairiba asomduna amai batolen su sagol khuruk thadna mahak ado Panayam sang na tamya thil kol de gilak singning kol yi mai kai yaung na ba warak phau dun umang gaya phau dun loklam gaya phau dun lak pani jingsep lambi thi dun Panayam sang nung thil gi matam sulan sin khaba pung amaga ta silak ka matam madu oirari on thok na wa khreda aidi ising khuya amata oira basu masigi lok sidigi loklam sidigi senthar iba mari piklaba luraba lai jase thakhi da ai puk ase pena chagol sayang thakti kum tharak laga singsep asomda ising luraba loklam oina senthar ibado masa noluk tauna makhul ani adu yaraga mabuk pena thaklam yamai batole mahaki masada karigumba samilama phangya haidna mamai hut laithok matamda masak matauna sangkholabi awat amata laitrabi singni ningolama makokta sambuyana kufet kafet amai ba tolen bu yengam laga lambi adomda sumtringna jingthak adomda kakat khibado tolen uho kaya de ningthi jakraba singi lairago amai ba tole isingatuna mamai ado amuk tathol Mama hek tabaga hausik tani pi masak matau fazina kakat kibadom di jingkat pada kana shuleram ki tolen tu khyau shung hayum sidaba hausik kidudi mi natidana hayum haurai mai mani dana imai bema nasaibu imana hak na mafam sibo koli haidana khangadi khangli goi ko ima Nasane piji pinan humkiba yauram labasyu imana ngak thokpiyo imana koliba mafam asida imagi khomlang ngoina senthariba luraba lai jasi nasaina phangsabada isagi aram khorangba pumna makokri nasa ay amuk makha tana khongleng jakhagi ko ima
ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩ ꯑꯁꯥꯝꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯇꯛꯇ ꯇꯣꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯁꯖꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯛ ꯁꯣꯜꯂꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯇꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯇꯛꯇ ꯇꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯤꯡ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯤꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ 아들 이리버시 거리노 무신무나 오빠가야수 땅고이 오늘 사그라보고 마이람 다나라 이리버시오 무시부 싱능 굴났다브란 마니 무시 싱능 굴 아이나 락리발람베라시 아이나 문나시 강이 싱능 굴러시리 깜다오리바 까나기 꼬저 터랑나 싱는 굴러시보 감비 마유아이나 마효랑 폭톡드나 똥나 차그라바 도이바 따라바디 아이기 마루 밍암바디 아마이바 떨린 사골 사양택도 똥칼라가 싱는 굴는 라이리바 돔다 막 사골 양을 더욱실락람 링십 람비다 바자나시 람비에도 싸우나 싱는 굴 곤진 여우를 마이가의 꼬이비 이행바다 ꯌꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯟꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏ ꯇꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯔꯦ ꯇꯣꯂꯩ ꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯇꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ mayum mai kai han balam bela dom da amai ba tolendo wakal nungai tan ning ba kai na mak han kri potha ba ga khang manati wakal sida matau mingam ba gi da mak han ba da ai gi tau mingam ba ai na lai mi thala ga yeng ba da di mahakpu lining thau mahak na khalli mahak na sab mi tam na lining thau mahaki apien ba oi ga nei su aingona atak la ni ba aduga kulla sidana itau mingam balagam tibasina aramba tayo na mamapu mahaki kumhaino ayong gilambela sida sumak sumna halabadi lakliba kongset asi kari sukana balairaroi mafum matay du satana aina ay gitau mingam badu buti kigani mak simsoy ngasi malayam tebang pala sidi hingam kigani ay gi asepa thajaban amai batole mayum hanbegi lambel tu sum lak lambadi singkha dom da sagola do lambi lairi badu thauda aduga tampa ki mafam umang wamang haikol leikol kaya jingya gi thel kaya lairi ba singa do phau nongpok mai kaya somda sagol adu thaudra mukshat mahagna lakliba khongset asida matau mingam badu bu thengnaga doribra mapu mahaki kuma yamasun
Numidang orang ipung ong ko tasel ka matam mo sila nakala somna. Mani aduti laingong mi kairel ka jao duga. Lakna fana sana dana lai. Aki manay ani aduna. Ingkola dugi matay de lepna. Mani na tawri ba du biyang siya. Adu laingong maduti mahak laita fung kangdri. Magpo taray na laksar kiba. Lai sama sa ani dubo. Amuk tang ting na ningkrida hay na masil da suwa. Ay ba kaya da ikay ba piki ba? Hentak tu ngamuk ni sa silaw hay. Mayum gi manggola faw kaw sila ka pamali hay. Hentak ahing ba ay na hayak hidra bodo pizza ba? Nakoy gi minglen su kanglakti. Kangani da nga siri. Siyata di chalugi da hay. Mahukoy gi mayum madubo yam na lapa sunati. Siyan sa sat kada. Mayum do di haking na changlaga. Kangani da. Amay ba tolen gi masa laingam na su. Madugi. Kulang laman oy na nakoy na ay bo sanabagi ay na sinakoy bo lak na bang ngambra ngamdabra do yeng batari lay ngam puk hawali thongala don prap imong ngodom dagi lusi sutulak pag mapasa natin ima gibong okaday no ima ay lay sabi masa khara lak na rugi mga utida ko ay mamdring ay da hanjala u numidang oy na matam o silak labani ko numit na mayum makuan siyang dring ay da hala u hoy ima ay tura kanida tamani ang ngayhak ay gita o biyado galak na pana sanara mo ko ay siya taya dapat habak amalay hoy salo laingam prap lay makut na tutuwa sa siya masupay ka napising na hangsing adu kan na ni mahak na laki kangani na nga siya kangani sumusumlak pa na ngarang inipi masani dugo sang minakiba tonggal du yawra masigi tonggal singi na ay piwam kara siyam tabiya masam ka makut na matin cho na nanta masaka do khara muglap tawraga sangay yum sibumi lay bro thomi sabak phaklaga medium telai tapra khumdena imung adom digi pakang masa mathuk masa mu suyam fai pakang masa hai kanano oja mai ba tolengi masani pa imung olainga nang dilak idena kari laire kakhalawni Ayamaga pam silaw ni Layam ay iyamaga wari sanazagi edna laksabanati iyamagi isaw nupi laybibra kariya nga nuni wata konda kasibu haw kideda laye bungo isaw nupi ga nangabu khangnabrane loina tinabrane ho yamba ambukta kauthukpira uba laingam prapra kakalaga mangol tu da phami ibong gibema nangbu amukta thokla ugaba apung ni toshina masanu bisi maming pau pandi hai maming pallabati maming khanguba yai yum masi mamai paktak tawidu gi yum ni hai bidi narang mahak hai ki bawa du da aina lam khang mamai paktak tawinu pi masadu maki phachana semaga lairam paraprap thok laingam lak uda mak masil khumaga no ai be ma oja mai ba tolengi masa lainga masi nanga wari sananingi haine na koyani wari saramo ibung sune mamangin ko sangballase loine kintagadori amukta semjaluri laikai sa san singli chalakna thariba hawai singwai singa si sakhi batai ibungo laingam phamu ko hoi yamba praprat chat mabungado ni piyadana laingam manak sang silaga laingam da Oi, kayo wala ino. Kari aruba tabaka lairagi. Ngahan gi ngamuk to, amuk saning ibro. Ay puturagi. Ni pido imong changi taw. Laingam. Ngay ko ba? Ay nakoy gi ngamuk amuk ta sajara. Yam tu na honga mena. Nahan di ngamuk pan ba yada kay natin ga yam na yot hibaday ne. Yam na haw na susak hibani. Laingam adong umay ngang singang mahal bu hen sila ina masinipis ado ngai khoni nangi mingdo kari haibana nan su nang hairak tredana isis ai na haigi tawraga nang chachakhraga haidok loi mamal yamna lehenda ba yadi mi yam phajakhra chani aigi mingdi kari mingno haibone nangi phajare hairi ba mingdubo natai putai cha adabaga oiramdana ne Hanubigi koloi minglen oiramdana haido pe ikaidana mu oiramgani ko natine kaishua ai ima pa bana nungsina thonbiba maitai nupigi mingni nangna kari khangladana
Mitai nupigi ming phajaba hairagadi inge lay thabal lay thamba layrang aduga sanare makhoi singasi is madubu kari phajegene adudi laygi maming ngaktani ho nipida laygi maming thon basi phati haingoi khoi pawa imanadi laygi maming yamna phajei ka kainega o nang yamna pamjarabo laygi maming do adugi nateda adudi hairodana nangi koloi ming kari kauge haibado ho aigi koloi ming lenine thoibi kawe thoibi shakta siga moirang kanglai rongi thoibi gi koloi ming len kasu kauri ibema na shaktu go onthong na sana khitre hai khamba thoibi haiba sidi mitai ai khoi gi puarida mayek lana lairaba phajek haba wari ni nangumba ko phai ka bi thoibi kawe kaina na khoi gi pabadu ko thoro ai wari sana gene nipi masasina ho na sakto yeningde yamna thona sakro aingonagi nangna kari hendine phajaba ho nangdine tharminglana fau mirai bibado ai khoi khangamoi kai khanro ho aina ga nangonaga talengam kawba sida yamnaga sauthuk liberaba tharminglana talengam kawi haidana aina su kawbiba laingam masibu tharminglagi mamanabi hoyabsa ngai khoni thoibi nangbu tharminglagi mamanabi rani nate kaisu nahanwai nakhoigida ai seiti kopi sanabado ai su yawina aduda sum kauna ngangna khibagi wanida nakhoi ni di yamna su nuksina khibadai haujikti tharminglana mirai biri haiba pau taida aduga karigi ai gina ka laklibano ai tharmingla daga pau sen ngamjaroi laingamna masiri yaroi dori kosi thanglai khanna adugi wana ti hai nangna su wakhal phagi basima ai tharmingla ga kaina ba yamna kui managa ai hundok piramana teda aina sumasi kaya kaidawdaba adugini aidi nang numitudagi chaite kopi sanaba lakpa numitudagi nangi saktam ubada ai ngaujekhraban nangi na famdabu aina nungsi haiba wahaisi phongdoksi khanna aina asingba tanja amakak soye matang saba tanja ama ngaiduna lakpa is yamaliko yare thengre salo nangna sananinglibado nangi natato ai loina makhangi tharminglada pau yausini ko yausani yauning yaujawna nungsi haibabu nungsi haibani nangna pamdre to ga loire kain aina nungsi badu bulot pangamdabagi haijabai wani kain oi chale minga sakasana dabi namingdo ama thonbira dabani aina oi chale ko ningtekpi haina kauram laga laingamado prap chat is masi khangani ba ai khoita chawsina hingol maton sida leiramdrabadi nang a thongal phaw tanagadaban nang matung thengrabadi lambida aina kaidawbe yengo o sele ning tekpi hairega laingamado thongal adomda prap thok a somna numidang orangi matam yausilak pung mariga taselak ko matam masida amai ba tolensu aniam sang lakli singyagi thil kaya phau swahidadi karisu miwa kolminil kotare kunjo amata tadaba male isani pa mani gi sagola sidi mathawon thokna bu fakre yang bu son thokna mayangida ngaiko aibo nasina me chimal leptok le hairega mafam chaba mada hayeng inung taina nganu matamda aina khongol liro bana fagani taw mingambagi khoyum lai matik miyai kaya sisinaduna itaw mahakpu karai waida lairibagi haibado aina mingsil kangun yenguna khangdo kadabadosu maduse manungaiti khoyum mapu mahaki thaudanina isana humang tana ikhongna thongna satlaga thirubadumun aina pamjari ilaing thongna bunung sibirabadi horen mangtak ta swadu maktak sarakpa yaida wari da ngasidi mafam asidagi hena chatlaroi ha singyagi thiala sida potharagi wahai su khara panbagum adum maun haina wamun masu palidana ai mafam sidi kanana bu tharam libana
Sikhaktasu natana punghai ton kaya su pali hairoiga oiribra khangdreda nya pothaki ge aisu sana thaknaba kaya yaroktabani wahai singa sin mau chin matabani kana amai watole mafam aduda panthaba tawdra mafam aduda taramba nung ani kha khullaga takhainaraba matungda mai hau ute wate akang basinga do khomjelega sagol adno mahak inang nungna thorili sang thadoklaga masinjak thai masinjak pijari sajik hano hauri basinga chana ba hai tolin khambi mai aduda munna yengna mahaki hauki ba punsi wari matik ama ningsingla matamado amai ba tolin pakhang sare pharak matam amai bi kaya gi mafam da chatna mahaki mahai masing tamba matam adu bunumi asiri ma yum di mapal hindoktre ma ki oza guru kaya gi mafam da chatna mahai tamladre paitu khawma ma ki leijari bado madu mareng baldu de yalaga thongala somda thoke haiduna taw numidang orangi matamdu da mamana imagi bungo nang bungo siri salroi haiduna ngasai hayuk yenda angan badagi satri banatro hausing nak haudu ga karai setke hairi bano ima ai gi maruk loi awang hoida satluraga lairi khara aurai rugi tawbani da amai bi osa kurugi manakta setkada banati yema hoi yare setlaga no imagi bungo numidang oira matam yauksilaklabani napa ganjaga yuga baba angau budusu angau batol handusu lakti tarik thado matam sida tagat ni mas hayam tik laure maman adu hai budu dai mama mathanda le hawdu nungai roi khandana amai ba tolensu mak sat ngasidi yumdagi mapal su mapung phana su hendok laroi adoi batarba oja tampak lai man ngarang takpirakpa madubo ai hojik sangi oina tawba yaidana ai ka da lu na tawba imana khangada basu leiti aina su yamna pamjabani madugi lai sondo oi thango khubak maya sida sole hairaga khutum tasilaga khubak sida gri are laktak laga sinda kusum haiduna solaba haigi mangda masak matau phajabi nipi yama tholakani haikibani adu wamukta yenglu kida hai amai ba tole ima ai saloroige yumda dum lairage hairaga ma phamang da pham tu ma ki oja tampak lai man ngarang takpirakpa heloi kaubugi lai sona do mak masila da sona khubak maya gi ku kamla makut ye thang khutum tasila gri tare laktai masila da kusum haidna so matamasi inkhang khangaudan mahaki nang khut lai thokpada nipi masak matau fajarbi makak phamagale adu amai ba tole nipi adu ubada thoina ngaklu ama pukti masa sida kari sungak ningai oya mahusagum taibang miyoi bagum aduma idenjana ikoi dingai famala iramadu da amai ba tole na thokon selaga na heloi ton binatra nipi adana o natiye kaisu nang na bodi mani kain khalam gani aigi saktamase munna yengjahau nangi tungi punchida nangi taloi oirakadori bado aini ngasi nangi nanakta laksabagi wani nangna kaubaduda aisu hallagi nangna kauribase kari apamba laigi haibadu hayu aisu matam theng thakhinabani hallagi thawna konba mafam asidadi aina kuina laithaba yadi aina sanglakliba sisu nangi akan balai sola dugi matengna lining thomaha ki mafamda ayaba yawra matungda sanglakpan taibang miyoi bana koida tek kahen batin sung lai sun man nang haloi haina taibang saktam pu taibang hakchang loina na sanglakpan nangi apa hambadu hairo aduga aibo halallo tolena nangbu aigi tungi taloi oira kadabi haiba adu oiba tarabadi aigi apa hambadu hairagi nang pigadro soidana pigani ye hairosi yamna thuna hairo amai batolena adudi aigi apambasi nanga do ngasi digi laiminaraba aigi taloi oiba adu yamna pam ni piduna sathoi masung pangnai daba adudi piba yaba natiye matang matamna puraktuna aise
ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯛꯑꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯎꯔꯣꯡ ꯈꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯡꯖꯔꯣ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯐꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡ 이몽 어돔되기 다릭 타나 이마기 붕어 낭나 무rum 솔리브도 부까리노 하 이사시 박항슈 파르리 눅시시 티가 파리브라 하이바니다 아시 이거이 마시마 떠럽이다바 아슘나 마이바토렌 하우키바 마키 분시와리에도 닝싱라가 마이통가마 못노 마실다쇼 아슘나 쇼 라이렌비에도나 하잉온다 아도금나 타우산 비람바데기 ꯑꯩꯅꯒ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯀꯣꯜ ꯆꯪꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯃꯥꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯌꯥꯟꯊꯌꯥꯟꯗꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯊꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯦꯛꯂꯝ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯪꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅꯅ ꯊꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯅꯝ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯊꯔꯛꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯂꯝꯈꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯝꯈꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯅ ꯃꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯝꯈꯟ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯍꯅꯧ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯃꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ngasi nanghanbiriba khudongthibasibu karino aibo sum mafamsida leithakhigadre hoidai ai samakna nipa thokna pomnamak lan thengnagadaba ai
ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯊꯛꯅ ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏꯗ ꯃꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯕꯁꯦ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯂꯨꯕꯒꯤꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯃꯪꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯑꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯪꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯑꯣꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯏꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯒꯦ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯣꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯍꯩꯅ ꯍꯩ ꯍꯩꯅ ꯍꯩ ꯑꯆꯠꯆꯥ ꯍꯩꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯇꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛ ꯇꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯧꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯍꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯦꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯖꯒꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯠꯄꯒ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝꯅꯤ ꯍꯧꯔꯣ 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 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨ ꯀꯣꯛ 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 ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯪꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯑꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪ ꯇꯥꯗꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯐꯨꯕꯨ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯁꯌꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯦꯡꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯁꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯤꯖꯥꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯆꯥꯝꯃꯁꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯍꯩꯅ ꯂꯣꯠꯀꯗꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯍꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ
ꯑꯁꯥ ꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ, ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ. ꯍꯥ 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 ꯍꯥ. ꯄꯨꯔꯣ ꯄꯨꯔꯣ ꯄꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯄꯤꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯣ. ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ. ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯂꯣꯠ ꯊꯤꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛ ꯐꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯔꯣꯡ ꯂꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯔꯒꯅꯤ. ꯃꯤꯖꯥꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯦ. ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯩ. ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯏ. ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯌꯣꯟ ꯑꯍꯦ ꯆꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯔꯔꯣꯏꯗꯕ. ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯌꯧ ꯇꯤꯅꯣꯛ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯂꯥꯡ ꯄꯤꯁꯣꯠꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝ. ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ. ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯏ. ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏ. ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯑꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯌꯦ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯤꯕ. ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯖꯤꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩ. ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ. ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯅꯤꯗꯅ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯋꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯃꯛꯀꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡ ꯇꯣꯡ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯀꯣꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯏ. ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯡꯂꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ 30-40ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯤ. ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒ ꯇꯨꯝꯗꯦ. ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯨꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯥꯡ
adugo nakal lamadan saumay amadi mingam yamna nungsina tumliba asi khakta sunatana singlai nungsaba singlai na singba singlai makoi kun tram ki sang dasu asok apan masara nang mugum tumli amai batolin hut lai ga singmang asom munne yang silobada ibada o kabru ma ki mitam patchena hakli ga sari bada ko mak tu sungmani mitam madu ko adu atai mingam ma sama ki mitam saumai gi mitam tompo ki mitam tau thangu gi mitam pareng lai singlai sing mitam sulai nungsaba singlai patchena hakla mitam madu si pura bada sungsoi soi drama tau mingam mana hak po iram lagani haibis amai batolin khangkai matamasi da tolengi sagola do khongmang wang thangala hauna sagola do e khongak paga minga madu siyam na pakan khongpam sena phuk hawlaga maki nakal da leba leung tenjai do pairaga tenga thong kap ke hedna to mamitna munni yengo maki matam koina uru taw mai ba tolengi masak oira madu da maki leung tenjai loi mai da thadagre itaw hayan ka urga chenche saumwe su kangpre khang hawulai tompok tok thangna sumangai khunja singa du chogola singlai singa du sumamit na sap yung oye nung saba singlai amai ba tolen ubat mamit ma pitha na kapsari matam koina uru trawa mahaki asyeng ba maki asyeng mapu amai ba tolen amai ba tolen sa sagol sayang tatik kum tharaga mataw minga mabu matha da si na konsil itaw gi khongul lirak libani ni itaw mingam bana kaya do nung siraba ay itaw amai ba tolen itaw sakta muda bada tawai di lai pam khang drabani pukning wakal tayang lurabani itaw masi to labana taw gi khongol le do mafumasi de lapi bani na taw na kari thawal phangjagani sangmai ham tompok taw thangno na khoi singa yung anta hokolaga lok alom dukum tharagana sanru singnaga khoyum la igam laba amai ba tolai lengbirak ibasigi thawal phangjau thawal changjagada bani amai ba tolai itaw ayam wari taw ibro kaubru mahaki lok tagi sentra ka taing laba lura balai jito kau pong na mukta puk ase pena thakini itaw mingam bana itaw si natawai na piri ba se puk pena thakpi patra da habiba isinga do amai patolin pi amai patolin mabuk pena te patra adaso saura mama maribo aduna phasna kaklaga simani mingam bana pe thal thakliga itaw natawai gidi yung kay sa na mafumasi da laiban na tangja do na iba daw kabro mahaki makada sang japam lawsaban napithak asida liang san biu do itaw paminaraga amai ba tolay na so mafumasi da lairam libasine kamdaw nan karam no oirak hibano aduga singnung khogi phibam oi hauri baduna kamdaw ribano haibagi wari pum na maksu makhoi ani pukmen pawme do niram amai ba tolena sib sak sarag mafumasi da afanba sinja kaya sarag hanki gadabani haina saumai taw thang makhoi ani na sillang na thong thakna tor masamro sim to matang masai di amai ba tolena oi minga mo hinu wari utai sari ba ko badi ngam jata masa thakting bom kai mapira silaga nong sawa singlai amade atai singlai sing drum mamit han khaga yeng la le tolen sum mai le thu wi ngom nong sawa singlai mamai ga pering kaw masaga pantok na amai ba tolena sibtaram no leba tolen nong sab singlai gi manak sang singlai matha da si na ko matham khoina ana sengna phau na ko nong sab singlai masada mai ba tolen kon gi da awa mai sak pum na mak ko ki ba gum taw tolena hai ya seng ma kunes anong sab singlai yo na to na mal sok ma fam sidat Untuk na sok thana lairam kriboy kon hakti amai ba tolen nahak ki matam ngai bada ware do nanai aidi karama matam dano nanai ai ga amuk mahau sagum loi na tuna ngai ba pon simare lama phangja ga ba ai iroi na mayama sisu awa ba kong gai tare do amai ba tolen nahak na ubi drabada nahak nai khoi bu kan bi drabada ai khoi ni di karam na hinglugan nongmagi singai khoi gi masing wat tharakna hausikti ai khoi kuntra thaktengai singai ai khoi bu nahang na nung sibiu ko mai batolen sahili sing kaya lai lawai khoi nongmatraga nongmari na ki minung si phangra pada malayam taibang pala si dagi maru phu na mangi ba hai basi soi drabani ni mai batole nong sabu singai mapita na kap laga pukmen pawminaram yai tare simangan rifau badi nong sabu singai nga mahagka
ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯃ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯖꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯍꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯍꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯑꯣꯏꯅꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯝ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯔꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯡꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯉꯥꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯊꯛꯇꯣ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ